السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Чуть задержался на 13 минут. Иншаллах, сегодня будем на чеченском языке. Европейские братья попросили, чтобы я дал на чеченском языке, потому что там некоторые очень плохо понимают на русском. Можно сказать, одно поколение уже выросло, они очень слабо знают русский язык. Поэтому для того, чтобы объяснить, как говорится, да, на чеченском языке дам одну лекцию, и также в среду тоже будет на чеченском языке. Хорошо, акиду. А так на русском языке, если будет потребность, будете писать, сделаем для вас тоже отдельно. 8:30 онлайн университете, то есть Исламский университет Украины, там будем преподавать 8:30 вторник, вечером 8:30. Хадис пророка, صلى الله عليه وسلم, то есть 40 хадисов Навави. بارك الله فيكم. Теперь начинаем на чеченском. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم، أما بعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай хьалха дийцира Китабу ТӀалакъа, Китабул ХулӀа, хӀинца Китабу ТӀалакъ дуьйцуш ду вай. Хьалха Китабул ХулӀ дийцира вай оьрсийн маттахь, я гӀазкхийн маттахь. ХӀинца тахана дуьйцур ду вай Китабу ТӀалакъ. ХулӀ ша иза зудчун хьакъ ду элира вай. АллахӀ سبحانه وتعالى зудчунна делла хьакъ, боьрша стагана ма-даллара хьакъ. Зудчун хьакъ хулӀ ду, ай, паргӀатъялар шен марех, паргӀатъялар шен марехь, муха эр ю аьлчахь, вай и дийцира дӀаяханчу урокехь, дарсехь. ХӀинца вай цӀийнан дас зуда паргӀат муха йоккхур ю, тӀалакъ олу цунах, развод олу цунах оьрсийн маттахь аьлча. Шен марехь. Цхьана бахьанашца хуьлуш ду иза. وفيه ستة أبواب, кху чохь ялх дакъа ду боху цо. باب أحكام الطلاق, цхьа дакъа ду хьалхара дерг, тӀалакъан ахькамаш дуьйцуш, шарӀан ахькамаш дуьйцуш бакъ ду иза. ШозлагӀа долу дакъа باب سنة الطلاق وبدعته. Цхьаволчун моьтта суннат дац моьтта ду тӀалакъангахь, разводангахь, зуда йитаргахь. Вукхун моьтта зуда йитар иштта дӀа ша йитина ю аьлчахьана, йитина ю моьтта и зуда. И зуда иштта йитина ю аьлча, йитина хуьлуш а яц иза, нийса дерг, чӀогӀа дерг вай дийцчахь. Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, делахь дерг, тоьлла дерг, цӀена дерг а дуй хьуна, шариӀатехь деанарг хӀун ду, суннат дерг, ай, шарӀица догӀуш дерг йитар, шарӀица ца догӀуш дерг аьлла йитар, иштта дуьйцуш ду шариӀатехь. Кху кхузахь ма хьахдара, шолгӀа дакъан чохь, باب سنة الطلاق, шарӀехь, Делан элчан суннатехь муха ду зуда йитар, тӀаккха бидӀат, хьарам долу агӀо а юьйцу. И хьарам дерг цхьаболу Ӏеламнаха хуьлуш ю аьлла, дукха Ӏеламнаха аьлла а ду шуна иза. Вукху Ӏеламнаха ца хуьлу аьлла иза, и йитар, и зуда, и тӀалакъ ца хуьлу аьлла. КхозлагӀа долу дакъа, باب صريح الطلاق وكنايته. ТӀаккха хӀинца зуда йитар кхозлагӀа долу дакъа ду яра, صريح الطلاق, нийса дӀа ахьа зудчуьнга ахь аьлча, ас хьо йитина ю аьлчахьа, и зуда йитина лоруш ю, бегаш йина а. Бегаш йина а зуда йитина ю аьлча лоруш ю йитина. وكنايته, кинаят бохург хӀун ду, нийса а ца олуш, масалан, цу зудчуьнга ахь элира-кх, хьо хьайн цӀа гӀо элира-кх. Хьо паргӀат ю хьуна элира-кх. Цу меттиг цо аьлчахь и йитина ю я яц аьлла, цу меттиг шарӀе уьш бевлчахьа, къедаг уьш бевлчахьа, имамиг уьш бевлчахьа, цу имаман хаа деза нийят оцу боьрша саги, оцу боьрша саго хӀун бохуш дара оцу зудчуьнга, хьайн цӀа гӀо аьллачу хенахь, йитар лууш дара техьа и цӀийнан дена? Я дуй хьуна хьайн цӀа а гӀой, цхьа жима соьга са даӀийтахь, хьайн скандалашахь, хьайн гӀовгӀанах дуй хьуна. И бохург дара техьа иза, хаа дезаш хуьлу-кх оцу имаман, оцу къедан дуй хьуна, нагахь санна и къеда шарӀе валахь. ТӀаккха судьяш шарӀе боцуш хуьлу шуна. ТӀаккха цундела кинаят бохург ду, и цо иштта образно аьлчахьа, хьан дӀайолу хьайн цӀа гӀо, я араяьлла кху чуьра, я хьайн цӀахь Ӏе. Иштта и кинаяташ и ду, кхойцуна образно аьлла хуьлу иза, оцу цӀийнан ден нийят хаа деза вай, цуьнан лууш дерг и зуда йитар ду я дац аьлла. ДоьалгӀа дерг хӀинца боху, доьалгӀа дакъа, باب ما يختلف به عدد الطلاق. ما يختلف, хилп долуш долу дакъа ду яра шеца عدد الطلاق, мелла тӀалакъ йина аьлла. ПхоьалгӀа дакъа ду хӀинца باب تعليق الطلاق. Зуда йитара цхьа хӀуманах хоттаделла. Хьо кех араяла хьо йитина ю хьуна. Йоккха цӀийна чуьра араяла хьо йитина ю хьуна аьлла, иштта хоттадара иза дуй хьуна дика дац, делахь вицвелла аравала и виш ма яц оцу сага дуй хьуна. Иштта развод и зуда йитина лоруш ю, تعليق الطلاق. Кху чохь дуьйцур ду иза. باب الرجعة, тӀаккха дакъа ду ялхалгӀа дерг, ражӀат бохуш дерг дуьйцуш. РажӀат хӀун ю? И зуда йитинчул тӀаьхьа юха яла йиш йолуш, ражӀат. ТӀаккха иза а дуьйцур ду вай. ТӀаккха кху чохь хӀинца жайнехь боху вайга. باب أحكام الطلاق, хьалхара дерг и тӀалакъ, йитар и зуда хьокъехь лаьцна дуьйцуш дакъа ду яра хьалхара дерг. Иза хӀун бохург ду, и ша и зуда йитара? حل الوثاق مشتق من الإطلاق وهو الإرسال والترك. تقول: أطلقت الأسير إذا حللت قيده وأرسلته. Ай, и бохург ду аьлча вай ма-аллара, и хьаэцна ду, حل الوثاق, бин болу шад я йина йолу чӀагӀо, бин болу барт, и хьал дӀадестар, бохабар иза, и барт. من الإطلاق, مشتق من الإطلاق аьллачух хьаэцна ду иза баха. ДӀахецна, ай, паргӀатдаккхар. والإرسال والترك, Ӏад йитар, масалан. تقول, ахь олу-кх баха: أطلقت إذا حللته. أطلقت الأسير, аса и лаьцна волу, пленный олу цунах, асир. إذا حللت, ахь нагахь санна и паргӀатвиччахьа, قيده, иза вихкина волчуьра паргӀатвиччахьа, или хьайцани вола иза паргӀатвинчул тӀаьхьа, паргӀатвитинчул тӀаьхьа, цунах олуш ду и баха. وأرسلته, Ӏаьрбийн маттахь ду шуна, шариӀатехь дац шуна. ШариӀатехь шен кхин маьӀна ду цуьнан, тӀалакъ бохучун. ШариӀатехь хӀун маьӀна ду цуьнан? Ши мотт бу лелош жайнехьа, Ӏаьрбийн мотт бу, шарӀийн мотт бу. Ӏакъидатангахьа цхьаболу хьекъална оьшуш нах ду-кх вай, динехьа оьшуш бу уьш, хьекъална оьшуш бу уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх хьадисангахьа, зударий динехь оьшуш бу уьш аьлла, хьекъална оьшуш бу уьш аьлла. ХӀунда аьлла зударий динехь оьшуш бу, тоьшаллина гӀотта мегар дац цхьа зуда, цхьана меттан шиъ хила езаш ю уьш, тоьшалле гӀоттучу хенахь зуда. Хьекъална оьшуш бу аьлла цу меттиг дуй хьуна. ХӀунда аьлча эмоциональный хуьлу, тӀаккха Ӏехае атта хуьлу, кхерае атта хуьлу зуда дуй хьуна. Бахьанаш ду-кх цига иза. Юха динан оьшуш ю, хӀунда аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда, Дела аьлла, зуда динан оьшуш ю аьлла, мархин бутт кхаба йиш йоцуш, ламаз дан йиш йоцуш хан йогӀу дера оцу зудчунна, цундела динехьа оьшуш ю аьлла. КӀира хан йогӀу цуьнан баттахь дуй хьуна, ламаз дан йиш йоцуш, марха кхаба йиш йоцуш, фарз долуш ду марха. Ткъа динехь эшам хуьлу церан. Иштта цхьа боьрша бу шаьш бохуша, боьрша бу шаьш бохуша цхьа нах хуьлу, делахь дуй хьуна, дин дойзу шайн бохуша хуьлу уьш, делахь хьекъална оьшуш бу уьш, динана оьшуш бу уьш. Оцу зударшалла оьшуш бу-кх уьш, дац. Делахь Делан Элчано кхуза хьахийна кхин чӀагӀо ду шуна, и цхьаболу зударий дуй хьуна гӀолехь болуш бу-кх царалла, хӀунда аьлча зударшин уровне балба йиш йолуш бац и нах. Тилбелла нах бу уьш. ХӀунда аьлча Ӏаьрбийн мотт буй, и Ӏаьрбийн мотт, и бу цара использовать беш Ӏакъидатангахь. Ӏакъидат дог тешна долу вопрос ду-кх уьш, дог тешна хила дезаш долу вопрос ду уьш. Масалан, АллахӀ стигалахь ву аьлчахьа, Ӏаьрбийн маттахь оццул маьӀна долу цунна баха цара. ШарӀи долуш долу маьӀна Ӏадда а дуьтий, Ӏаьрбийн маттахь долуш долу маьӀна хьаоьцу цара. Оцу кепара хьекъална оьшуш бу уьш. Кхетий вай? Дала вайн тӀедиллинарг шарӀи царний Ӏамал е аьлла ду вайн Дала тӀедиллинарг. ШарӀи маттах кхета а кхеттина, цуьнца Ӏамал е йиш ду-кх вай, шен бехкамаш царний, шен арканаш царний Ӏамал е йиш ду вай, шен ваджибаш далахь, ваджибаш кхочуш а деш. Цара Ӏаьрбийн мотт хьа а оьций, Ӏакъидатангахьа долу вопрос ду шуна ас дуьйцург, иман вопрос ду шуна ас дуьйцург, АллахӀ стигалахь ву аьлчахьа, дог тешна, Дала боху, пайхамар боху, асхьабаш боху, а тӀеэца дезачу хенахьа, цара и тӀе ца оьцуша, и кегадой бусалба стаг шек ваккхий шен Ӏакъидатангахь, шен динехь дуй хьуна, шен иманангахь. Шек ваккхий бусалба стаг тӀаьххьара дуй хьуна, Делах ваккха оцу наха. Дала лардойла вай. ТӀаккха кхузахь Ӏаьрбийн маттахь дерг ду дуьйцуш, тӀаккха лугӀатахь олу цунах. ШолгӀа шарӀийн маттахь дерг ду. ШарӀийн мотт Ӏадбитина, Ӏаьрбийн мотт хьалабоккхуш верг, и шайтӀано Ӏехийна саг ву, шайтӀанна Ӏибадат деш ву и саг. Далла Ӏибадат деш вац иза. Дала лардойла вай цунах. Кхузахь шарӀангахь боху: «حل رابطة الزواج», боху, «وإنهاء العلاقة الزوجية». ШарӀангахь и бохург хӀун ду? رابطة الزواج, ай мах бина вовшах зудий майрий хилла-кх и ши мах бинчул тӀаьхьа. ТӀаккха обычно юкъе волу молла а хуьлу, имам а ду-кх вай цунах, юкъе волу мах бо цо. Имам ца хилча а хуьлуш бу иза дена, Ӏарбоша, туркоша, масалан, деца мах бо, я вешица мах бо напрямую. ТӀаккха حل رابطة الزواج, иза зудий майрий хилар, и дастар ду иза боху дӀадаккхар. ТӀалакъ. وإنهاء العلاقة بين الزوجين. Оцу зудчунний майрачунний юккъехь, إنهاء العلاقة الزوجية, зудчунний майрачунний юккъехь хилар иза и чӀагӀо, и дӀаяккхар ду боху-кх и тӀалакъ. ШариӀатехь. Дац лугӀатангахь дерг. ЛугӀатангахь حل الوثاق аьлла дара, وثاق аьлла дара вай, дарий? Ткъа дальше дийцира вай иза. ТӀаккха цундела Ӏаьрбийн маттахь Ӏамал ян йиш йолуш дац вай. Ӏаьрбийн маттахь кхета а кхетта, юха шарӀийн маттахь кхета а кхетта, шарӀийн маттахь тӀе а лаьцна, цуьнца иӀтикъад, дог тешар хила деза вай, Ӏамал а хила еза вай, Ӏамалх делахь. Дела реза хуьлда шуна. Шен бехкамашца а, шен арканашца а, шен ваджибашца а делахь. ТӀаккха шозлагӀа Ибн Къудамас боху, хӀинца кху кхузахь матнангахь ву эли, الضابط الأول, хьалхара дерг, добит, правила, أحكامه خمسة, оцу тӀалакъе пхиъ бехкам бу боху. ТӀалакъе ахькамаш пхиъ ду боху хӀинца. يباح لحاجة, бехкам бац шуна, со гӀалат велира шуна, ахькамаш ду боху шуна. Шариатский постановление бохург ду шуна иза, дац. يباح لحاجة, хьашт долчу хенахь йита йиш йолуш ю и зуда боху. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллий хаьа вайна хьадисангахьа, делахь хьадис заьӀап ду, гӀийла хьадис ду иза, маьӀна цуьнан нийса ду, догӀуш ду, маьӀна далийта йиш йолуш ду. أبغض الحلال إلى الله الطلاق аьлла, АллахӀа уггар ца дезаш долу хьанал долу хӀума ду аьлча, развод олу цунна, тӀалакъ, зуда йитар ду боху. Кхечу хьадисангахь Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шайтӀан иблисанна уггаре дукха дезаш дерг хӀун ду, зудий майрий дӀайистдалар. Оцу иблисе дӀахӀоттийна трон ю-кх, Ӏарш ю-кх, Ӏарш бохург ду, трон ю-кх, цхьана хин тӀехь. АллахӀе дехна оцу шайтӀано дуй хьуна, шена трон ло, АллахӀ субхьанаху ва таӀала трон тӀехь ву, лекхахь ву АллахӀ. Ша хьашт волуш вац и тронна, цхьанна кхоьллина долу хӀуманга хьашт волуш вац АллахӀ. АллахӀ лекхахь ву, иштта оцу иблисо аьлла АллахӀе шена трон ло хи тӀехь аьлла. АллахӀе трон ю хи тӀехь. Иблисе трон ю хи тӀехь. Цуьнца царна цхьатера хӀума дац, цхьатера догӀуш хӀума дац кхузахь. АллахӀ субхьанаху ва таӀала и муха ву аьлла, коьрта чу дуй хьуна, ойла ян йиш йолуш дац вай, представление хила йиш йолуш дац вай, кайфия хила йиш йолуш дац вай. Тамсил, таро а йиш яц вай, АллахӀ иштта ву аьлла, я иштта ду аьлла цуьнан сифат. КхозлагӀа дерг тахьриф, тахьриф бохург ду аьлча, галдаккхар АллахӀа шен хӀоттуш долу куцнаш, ша лекхахь ву боху АллахӀа, и гал ца доккхуш, жуьгташа ма даккхара, гал ца доккхуш иман дилла Ӏад тӀе дуй хьуна. ДоьалгӀа дерг таътил бохург ду, аннулировать дар, харц дар, иза къобал ца дар, юхатохар иза таътил, иза иштта хила мегаш дац АллахӀ хьокъехь лаьцна. АллахӀе дехна иблисо, цу иблисо дехна хилча АллахӀе, вай АллахӀе дехча, АллахӀа муха лур дац вайна? Цу иблисо дехна хилча, цунна Дала и делла хилча. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь, цхьа хинехь, цхьа хин тӀехь дуй хьуна, трон ю цуьнан, Ӏарш ю цуьнан. Цу тӀехь дуй хьуна ду и иблис. Цу иблисо дӀахӀоьттича шен эскар ду. Цу эскаро хӀун до аьлча, таг вийна хьадеана долу шайтӀа дуй хьуна. То есть таг вийна бохург ду, таг воьдучу сагиг дуй хьуна, саг ӀегӀа вина таг вийтина цо. ТӀаккха дуй хьуна, кхидолу къинош дайтина, хьадогӀу цхьацца шайтӀанаш дуй хьуна, къинош дайтина, хьадогӀу и шайтӀанаш адамашка, ӀегӀа дой адамаш. А, хьо а дика дац, хьо а дӀатот, важа дӀатот, важа дӀатот цо, тӀаьххьара зудий-майрий дохийна ша, юккъехь бохам бина дохийна ша олий, цхьаъ хьан тӀедогӀу, оцу иблисана, жима шайтӀе ду-кх вай. Хьо ду-кх шен уллера дерг, хьо ду-кх шен гӀолехь дерг олий, хӀусам йохайо цара. Хьовсийша, тӀемо мел хӀусамнаш йохайо. Дала хӀаллакбойла-кх дуй хьуна, бусалбанех сий а, бусалбанех цӀий тӀекхийдаш берш, бусалбанех доьзалш тӀекхийдаш берш, тӀаккха тӀемаш бохуш болу нах а Дала хӀаллакбойла-кх, Дала дӀа а оьцийла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла вайга: «لا تتمنوا لقاء العدو», аьлла, мостагӀчуьнца вовшах кхетар ма доьзийла шуна, аьлла. Амма вовшах кхаьччул тӀаьхьа «فاثبتوا», аьлла, цул тӀаьхьа чекхдовлийла шу, аьлла. Ай рибатехь хуьлийла шу, я маӀракатехь хуьлийла шу, цу меттехь чекхдовлийла шу, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Вай иблисо деш долу хӀуманаш а дийцира вай, иблисан чӀогӀа дезаш ду доьзалш бохийла. ТӀаккха мел телефонаш йоьтту, бала болуш нах тӀемехь бевдий, хьевдий лелаш болу, шен доьзална догӀам доцуш, тӀаккха зудчо дуьйхьа кхетам боцуш, зудчо, я цӀе дай-наний дац цунна кхетам болуш дуьйхьа, оцу зуда карзах а йоккхий дас-нанас, я дуьйхьа мардас, марнанас кӀант карзах а воккхий, мелла хӀусамнаш йохуш ю, хӀара тӀалакъ бохуш йолу темел де юьйцуш ю шуна аса. Кхеташ боцуш болу дай-наний, тун да, тун нана хуьлийла иза, марда, марнана хуьлийла иза, муьлхха хьолехь бу а ца хууш еш. ТӀаккха иштта Турцера телефон тоьхнера соьга цхьана хенахь дуьйхьа, Египтехь волчу хенахь. Иштта, иштта цхьа зуда ю аьлла, хьоьхуш, басник ю бала иза. ТӀаккха цо дуьйхьа развод, развод, развод еш хилла, кху догӀу аьлча, майрош хьакъ дӀалуш ца хилла. Бежанаш юккъехь болуш болу майрош хьакъ дӀа муха ло дуьйхьа, оцу цхьа Ӏуьрг чохь бохкуш болла, майрош хьакъ дӀа муха ло, этто ма бац церан дӀабала. Болх бан а церан йиш яц. Оцу чуьра арабо, оцу кертара арабевлча доккха хӀума долуш дара иза дуьйхьа. ТӀаккха юккъе лани, развод ло, хьо сан хьакъ хьалуш вац олий, зуда меттах йолу. ТӀаккха хьал учитывать ца до зудчо. Зуда оьшуш ю кхузахь. А басника, тем более хьекъална оьшуш ю. Юха кхин тӀолла тӀе дуьйхьа бохам беш ю и зуда. ТӀаккха семьяш юккъехь тӀом баьлла, арабевлла болу нах а, церан доьзалш хӀаллакбина цо, ца хууш динехь, хууш динехь. Баракаллаху фикум. ТӀаккха къала Ибн Къудамас баха, шайтӀан дукха дезаш дерг хӀун ду? ХӀусамнаш йохар ду шуна, стаг вер дац шуна, хӀума лачкъор дац шуна, къоладар дац шуна. Именно дуьйхьа хӀусам йоханчул тӀаьхьа доьзалш хӀаллакьхуьлу, тӀаккха дуьне тӀехь бохам алсам болу. Имам Ибн Къудамас аьлла, кхузахь Дала «يباح لحاجة» аьлла долу дош дарий, хьаштана мегар ду аьлла, развод делар, йитар зуда. «وهو مباح عند الحاجة», аьлла Ибн Къудамас. «لسوء خلق المرأة وسوء عشرتها والتضرر بها من غير حصول الغرض منها». Цу меттиг цо хӀун аьлла? Мегар ду-кх аьлла Ибн Къудамас. Зуда йитара, цуьнан гӀо гӀиллакх долуш зуда елахь иза. Дала лардойла вай гӀо гӀиллакх долуш зудчух. ТӀаккха «وسوء عشرتها», нагахь санна майрачуьнца я ма езар ехаш яцахь иза. Ехаш яцахь иза майрачуьнца, тӀаккха майрачо юьтуш хуьлу иза. Майрачун дуьхьал бага екайо цо. Я дуьйхьа майрачо аьлча дуьйхьа ламаз деш яц, и шен хенахь ламаз дӀа чекхдолуьйту цо. ТӀаккха йита бахьанаш ду уьш. «والتضرر بها», я зе деш, цуьнах зе долуш, «من غير حصول الغرض منها», цуьнгара хьабала безаш болу пайда а ца болуш, зудчуьнгара хила безаш болу пайда а ца болуш, наоборот, зе долуш хилчахьа, зуда йита бакъо хуьлуш ю оцу цӀийнан де. Вай хьалха дийцара, цӀийнан де бакъо ю зуда йита, иштта хӀусамненан бакъо ю развод еха, шарӀи бахьана делахь. Кхузахь шарӀи бахьана ду. И цӀийнан да шарӀица вагӀа везаш ву, и хӀусамнана шарӀица ягӀа езаш ю. Вай дуьйцург динехь бехаш болу нах бу, динца хӀума къастош берш а бу вай буьйцуш. ТӀаккха таро йоцуш йолу хьал тӀеӀоттаделчахьа, оцунах ший и агӀо кхета езаш ю. ХӀусамда, хӀусамнана. قال البليهي, цо хӀун боху хӀинца? قوله يباح للحاجة элира цо, хьаштана мегар ду-кх зуда йита. أجمع العلماء على ذلك لقوله تعالى: الطلاق مرتان, Ӏеламнех барт хилла кхунна баха. Ӏеламнех барт хуьлуш бац шуна Къуръан чу, суннат чуьра аят ца хилчахьа, хьадис ца хилчахьа хуьлуш дац шуна барт. Цхьана нехан барт хиллера аьлла, миллиард адамийн барт хиллера аьлла, хьарам дерг хьанал хуьлуш дац шуна. Стаг вер хьанал хуьлуш дац шуна, 7 миллиард адам дуй, церан массеран барт хилахь а, стаг вер хьанал хуьлуш дац шуна. Мохь хьекхар хий, стаг вер хьанал хуьлуш дац шуна. Дала Ӏалашдойла вай тилабеллачу нахах. الطلاق مرتان, зуда йитар шозза ду баха Дала. Хьакъ долуш дац. فطلقوهن لعدتهن, и зударий буьтучу хенахь шен Ӏиддатана буьтийла аша уьш баха Дала. وثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا, Делан Элчанга деана ду-кх и баха. ХӀун и зуда йитар? Дешанца а, Ӏамалца а. وهذا من محاسن شريعتنا, вай шариӀат хаза хилар ду шуна и баха. Вай шариӀат хаза хилар, Делан Элчано гайтина вай муха хила деза развод. المطهرة الحكيمة, цӀена долуш долу шариӀат ду иза. Мудрые ду-кх вай, шен меттиг хӀума дуьллуш долу шариӀат ду. ШариӀат аьлча а, Делан дин ду иза, Делан элчан некъ а бу-кх. ТӀаккха кхуза матнангахь боху: «يكره لغيرها», тӀаккха хьашт доцуш кхечу хӀуманна зуда йитар дика дац хьуна боху иза. Карахьат ду хьуна боху. ТӀаккха: «لأنه إنما المقصود من مشروعية النكاح هو استدامة العشرة، فيكره إزالتها من غير حاجة، لأنه إزالة لمصالح المندوب إليها». ТӀаккха хӀунда аьлча боху, Ӏалашо хӀун ю и зуда ялар, и никахь дар Ӏалашо хӀун ю? МашруӀият. Дала узаконить хӀунда дина иза боху? استدامة العشرة, цхьаьна дахар аьлла АллахӀа, тӀаккха узаконить дина-кх, шарӀица ду и никахь. فيكره, цу меттиг и дӀадаккхар Далла дукха дезаш, хьажал, зудчунна чу хӀума еа-кх цӀийндас. ТӀаккха мела буй оцу цӀийнден? СагӀа доккхуш ву-кх иза. ХӀора дийнахь шена чу хӀума яхьачу хенахь цо, шена, шен зудчунна, шен доьзална сагӀа доккхуш ву иза. Уггаре дика сагӀа ду аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шена луш дерг, шен хӀусамнанна луш дерг, шен доьзална луш дерг, шен динан луш дерг, шен лайна луш дерг. ТӀаккха совдаьлларг дуй, иштта совдаьлларг уже массарна дала вели-кх иза, совдаьлларг гергарчу наха лулахошна ло иша. Амма вай хӀун ду аьлча, цхьаболчара чохь долчун эшам беш, эшам боху ду шуна иза. ТӀаккха кхечунна дӀало вай. Нагахь санна и далахь, «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة», аьлла Дала Къуръан чу аьлла, асхьабаши куц дуьйцуш. Шайна чу а узи, шайн гай чу а узи, шайна дезачехь шайн вежарш луш хилла цара. Бусалба вежарий буй, цара луш хилла цара. ТӀаккха иштта и далахь, вежаралла чӀагӀдеш, вежаралла лардеш, цхьа а шеко яц, дика хӀума ду деш дерг. Амма соввала мегар дац, совваьлларг новкъа хуьлуш ду и хьанна. ЦӀа оцу вежаршна даима и хила деза моьттур ду шуна. ХӀа, нийса дац иза, даима хила деза аьлла дац иза. ТӀаккха вежарий къахьоьгуш нагахь санна балахь уьш, тӀаккха царна догӀу, цхьаверг хьоьхуш къахьоьгуш хуьлу. Важверг дуй хьуна, масала, инвалид хуьлу, болх бан йиш йоцуш дац, болх бан аьтто боцуш. Цуьнан шен хьакъ догӀу, цуьнан шен хьакъ догӀу дуй хьуна, Дала гӀо дойла кхуза инвалидашна а. ТӀаккха иштта дуй хьуна, къамбелла до хӀума доцуш чохь бисина вай вежарий а, йижарий а бу. ТӀаккха царна дуй хьуна гӀо догӀу, хьаьнгара догӀу? Ницкъ болчаьргара, таро йолчаьргара, могуш болчаьргара гӀо догӀу цаьргара. ТӀаккха кхо кхузахь боху хӀинца, فيكره аьлча карахӀат ду-кх хӀунда, хӀунда ду? И зудчунна шен доьзална цо чу дахьаш дерг сагӀа ма ду цо доккхуш дерг. صلى الله عليه وسلم аьлла-кх, сагӀа ду боху цо хӀоразза чу дахьаш дерг. ТӀаккха дуй хьуна и сагӀа доккхуш хилчахьа, хьовсийша, вела къажар шен хӀусамнанна сагӀа хилча, и хӀусамнана цӀийнден кечъелла хиларх, иза сагӀа хилча оцу хӀусамнанас деш. И хӀусамда оцу шен хӀусамнана кечвелла хилчахьа, иза сагӀа хилчахьа, иза гой шуна и доккхуш долу сагӀа дӀадолу. Арахь дуьхьал кхета нехан зуда кечъелла, хьарам до цо иза, нехан сагана питана до цо. Цуьнах къа хуьлий иза? Къа хуьлу цуьнах иза. Амма хӀусамда иштта дуй хьуна хуьлу-кх, масалан, нехан зударшка бӀаьргаш тӀехьош, я нехан зударшка хьоьжуш, тӀехь хьоьжуш, нехан зударшка хьарам бина болу зуда боху ду шуна сан иза. Хьарам дуй? Хьарам ду иза. ТӀаккха къа хуьлий иза? Къа хуьлу иза. Ткъа и зудий майрий цхьаьна ца хилчахьа, цу метте къинош последствий хуьлу-кх цунах, гуш дуй шуна? Къинош последствий алсам хуьлу-кх. Цундела хӀора хӀусамда, хӀусамнана цхьаьна хила безаш бу ислам динехьа. Цундела асхьабаш олуш хилла, кхана дуьне духуш хилчахьа, шайна уллехь хӀусамнана йоцуш буьйса йоккхур яцара шаьш олуш хилла. Дела реза хуьлда царна. ТӀаккха цундела цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, йиъ а ялуш хилла цара. ДӀа а боьлхуш, дин даржош дӀабоьлхуш хилла уьш дац. ТӀаккха берашца дуй хьуна аьтто ца хилчахьа, хӀусамнано кхеташ хилла церан динехь. Накъостий ца хилча ца бовлуш уллехь дуй хьуна. Цундела зуда дика накъост ю, уллехь дика зуда ю. ТӀаккха Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта кхиош хилла и асхьабаш, уьш кхета а кхетта, дин даржадан арабевлла хилла уьш, нах жоьжахати чу боьлхучу кӀелхьарбаьхна, хӀинца йогуш пожар хилча, допустим, йогуш цӀе хилча, цу чуьра нах ара а баьхна, маьрша меттиг бигча муха хир дара? Ял хир яра оцу нахана? Хир яра. Оцу жоьжахати чу боьлхуш бу и керста нах, оцу чуьра ара а баьхна, ялсамани чу бига арабевлла кӀентий хилла-кх и асхьабаш, Дела реза хуьлда царна. Ца хилла уьш керстанал тӀедехкина. Керста нахана тӀаьхьа а гӀиттина, керстанал тӀе а дехкина ца хилла асхьабаш. Уьш Делан элчан уггаре дика халкъана тӀаьхьахӀоьттина хилла уьш, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш. Цо бохург, Дала бохург хьалхадаьккхина хилла цара, уьш кӀелхьарбаха гӀерташ арабевлла хилла-кх уьш, дац дин даржадан. Дин даржадан арабевлла хилла-кх уьш. ТӀаккха церан зударий иштта Ӏалашо йолуш хилла-кх. Шорта Дела цхьаъ веш болу кӀентий хилийтархьама, накъостий хилийтархьама, тӀаккха царна ялсаманеш хилла-кх, дац, Дала бошмаш ю-кх царна юьйцуш, «جنات تجري من تحتها الأنهار» бохуш, Дала церан хьокъехь лаьцна доьссина аяташ ду, иштта церан некъахь дӀагӀур болчу нехан хьокъехь лаьцна доьссина аяташ ду уьш. Бошмаш хир ю церан, ялсаманин бошмаш, ялсаманеш хир ю церан, боху Дала. Цхьаъ хир яц и санна болчу нахана, ялсаманеш хир ю. Къахьоьгуш болчу нахана дин дӀахӀотта гӀерташ шаьш дӀакхаьччахь. Бац, керста наха дӀатарбала гӀерташ берш буй, царах дӀаэбала гӀерташ берш, царах дӀатарбала гӀерташ берш буй, царна яц и ялсаманеш хир ю аьлла Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца Мединатехь волушшехь, гондахь керста нах болушшехь, жуьгтий а, мушрик нах а болушшехь, я гӀиллакхаца а, я духарца а, я яаманца а дог тешар ма дуьйцур дац, Ӏамал ма юьйцур яц. Оцарах даже Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларбина-кх шен асхьабаш, иштта кхиъна-кх цо. ТӀаккха тӀаьхьахӀоттар ма дуьйцуш дац. ТӀаккха хӀокху хьовсийша жайни чохь: «لأنه إزالة لمصالح المندوب إليه». И маслаӀаташ дӀадоккхуш ду иза развод яхь, и тӀалакъ яхь, зуда йитар. Нагахь санна хилахь, вахана вела со бехк ма биллалаш. عن ثوبان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سألت زوجها طلاقا. Совбанца дийцина долу хьадис ду-кх, муьлха зудчо шен цӀийнан дегара, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀалакъ ша йитар дехний баха, في غير ما بأس, шарӀан бахьана доцуш, فحرام عليها رائحة الجنة, ялсамане хьожа кхетар яц цунна, боху оцу зудчун Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара хьадис а цӀена хьадис ду, Абу Даудс, Тирмизис дийцина, Ибн Маджас дийцина ду хӀара, Сунан Тирмизи чохь сахьихь ду аьлла далийна ду шуна хӀара. ТӀаккха يسن боху لتفريطها في حق ربها. ТӀаккха суннат ду-кх баха, нагахь санна Делан хьакъ кхочушдеш яцахь зуда, и зуда йитар. يسن, суннатах ду хьуна иза. Вай ца боху шуна сиха лой дуй хьуна зударий бита. Кхетабан хьовса шайн зударий шаьш балинехь, иша хьалхе балинчу хенахь кхетабан безаш бу. Бераш доладелла, орамаш а тесна, и ду-кх вай, бераш а, зударий а орамаш ду шуна. И орам цхьаъ, шиъ, кхоъ сов мел болу, чӀагӀло и зуда оцу берашца. Шен дуй хьуна праваш алсам ю олий. Ткъа тӀаьххьара а, масалан, цхьайолу меттигехь муха хуьлу аьлча, цӀийнан да араваккха хӀусамнанас. Эхь ду иза. ХӀусамнанас цӀийнан да араваьккхина аьлчахьа, шена а, шен дена, нана а, шен тайпана а, шен тукхама а, шен берашна а тӀедоуьйтуш эхь ду цо цӀийнан да араваьккхина бохург. Вай йуьш ма яц цо иза. Бераш дойуш ма вац иза, хьераваьлла ма вац иза. ТӀаккха эхь ду иза, يسن, суннат ду-кх, нагахь санна, للتفريط في حق ربها, Делан хьакъах лаьцна хьакъ цо лардеш дацахь. Юха кхузахь Ибн Къудамас хӀун боху: مندوب إليه وهو عند تفريط المرأة في حقوق الله الواجبة عليها مثل الصلاة ونحوها ولا يمكن إجبارها عليها. Суннат ду-кх баха и зуда йитар, нагахь санна цо Делан хьакъ лардеш дацахь, боху Ибн Къудамас шен жайни чохь. Ламаз санна, кхидолу важибаш зудчо кхочушдеш дацахь, суннат ду-кх Делан хьакъ цо лардеш дацахь, майрачун хьакъ цо муха ларор ду, нагахь санна цо зудчун хьакъ ларуш дацахь. Иштта цӀийнан дас зудчун хьакъ ларур дац шуна, цо Делан хьакъ ларуш дацахь. Цхьайолу зуда Ӏа шен бераш долу де. Шен бераш долу де Ӏа цхьайолу зуда. Ну, шена тӀе ца кховдийта ша хӀума дан деза оцу зудчо, хӀунда аьлча ламаз деш вацахь иза. Я ламаз деш иза яцахь. Ламаз деш иза яцахь. Дала лардойла вай иштта зударшха. ТӀаккха суннат ду-кх боху и санна йолу зуда йитар, Делан хьакъ кхочушдеш иза яцахь. Кхийтирий вай? Важиб долуш долу кхочушдеш яцахь. ТӀедухуш долу духар хуьлийла иза шарӀин духар. Дац шуна ас дуьйцург чупа-чупа санна гиний шуна иштта тӀелатина духар. И дац шуна, шарӀи духар дац шуна иза. Иза мунепакънехан духаршах духар ду иза ша. Иза бусалбанехан духаршах духар дац. Бусалба наха тӀелетта а ца леладо, чу ца гуш а ца леладо. Хьоьлла цхьа хьадис дийцира кхой хьалха шуьга, урокашкахь дийцира вай иза, хьадис цхьа мелла а догӀун ихтилаф йолуш ду, делахь цуьнан маьӀна нийса ду. ТӀаккха бусалба нехан зударий мунепакъ бу ца боху вай, амма общем мунепакъ нехан зударшна догӀур ду иза, шайн бусалба бу ала гӀерташ, цхьа иштта цхьа хӀума деш, шен чуьра хӀокху куфр дуй, бусалба дин шарӀан догӀур ца дезаш болу нах бац, хӀокху чохь куфр ду цаьргахь, тӀаккха хьенех-минех керста ву ма ала, хьенех-минех керста ю ма ала, хьенех-минех мунепакъ ву ма ала, мунафикъ ю ма ала. Амма общем бохург ду шуна иза, Делан Элчан хьадисангахь деана долу дела аьлла шуна аса, хьалха шуна далира шуна урокашкахь иза. ТӀаккха иштта и санна долу хӀумаш нуьцкъала дайта йиш йолуш ма дац и ламаз. ولا يمكن إجباره عليها. Нуьцкъала дан йиш ма яц и цуьнга ламаз. Делахь дуьйхьна хьажал, ламаз до хьуна, я соьца ехар ю хьо? ХӀун лаьа хьуна? Ламаз дой ахь? Соьца ехий хьо? Ахь ламаз деш хьо ца хилахь, вай дӀасадовла хьуна. Кхетий? Ахь шарӀан догӀа лелош дацахь, вай дӀасадовла хьуна. Кхетий? Сразу ца хӀоттадо иза. Цхьа де, ши де, шо, ши шо, кхо шо, положительный ю яций хьажа. ТӀаккха дуй хьуна, цо ламаз долий ду хьуна, цо духар ларор ду хьуна, цо майрачун хьакъ ларор ду хьуна, хьекъал долуш зуда елахь иза, цуьнан цӀенах хьекъал долуш балахь, цара хьекъале хьехар дийр ду цуьнан. Ша тӀаккха الدليل قوله تعالى, хӀинца кху кхузахь шозлагӀа дерг баха, يحرم في الحيض, хьарам ду-кх зуда йитар зудчун беттан Ӏадат долчу хенахь. Зудчун беттан Ӏадат долчу хенахь зуда йитар хьарам ду. ТӀаккха قوله تعالى, Дала Къуръан чохь боху: فطلقوهن لعدتهن аьлла, Дала Къуръан чохь и зударий буьтучу хенахь бита аша Ӏиддатан аьлла. Ӏиддат аьлча кхузахь вай хьайдаташ ду шуна уьш. Достоверно чӀогӀа дерг хьайд, кхоъ хьайд, кхоъ беттан Ӏадат. عن ابن عمر, дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أنه طلق امرأته, Ӏабдуллах бин Ӏумар, халиф волуш Ӏумар бин Хаттаби кӀант ву и Ӏабдулла, цо зуда йитина хилла. وهي حائض في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, беттан Ӏадат долчу хенахь йитина хилла цо, цӀена йоцучу хенахь. فسأل عمر, хаьттина-кх, رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанга. فقال عن ذلك، فقال: مره فليراجعها. ГӀа а гӀой хьайн кӀант Ӏабдуллайга шен хӀусамнана юхаялае ала аьлла. РаджӀи олу цунах, тӀалакъ раджӀи. ثم, юхаялае аьлла кхузахь хӀинца. ثم يمسكها, юьтийла цо иза аьлла. حتى تطهر, и цӀанъяллалц. ثم تحيض ثم تطهر, цул тӀаьхьа беттан Ӏадат деана, и беттан Ӏадат деанчул тӀаьхьа цӀанлур ю хьуна и баха. ثم إن شاء, и цӀанъеллачул тӀаьхьа боху кхинца Делан Элчано. أمسك, шена лаахь юьтур ю цо и шегахь. Гой шуна, и развод дан цо йина йолу беттан Ӏадат долчу хенахь ца хуьлу аьлла болу Ӏеламнаха яра хьадис ду шуна далуш. ثم إن شاء أمسك, шена лаахь юьтур ю цо иза баха. بعد, цул тӀаьхьа, وإن شاء طلق, и цӀена йолчу хенахь юьтур ю цо иза баха. Шена лаахь шен цӀахь юьтур ю цо шена шен зуда. Шена лаахь дӀайохуьйтур ю цо боху развод дина хӀинца. طلق баха, тӀалакъ лур ю цо боху. Кхузахь цӀена йолуш яла еза бохург ду и тӀалакъ. Ша лучу хенахь. Амма мегаш дац цӀена йоцуш тӀалакъ хилар, хьарам ду элира кхо, бидӀат ду иза. قبل أن يمس. Оцунах и зудчух хьакхавалале, ай чам эцале зудчух, шена лаахь юьтийла цо иза баха. فتلك العدة التي أمر الله بها أن تطلق لها النساء. Хьуьлла аятехь хьахийнарг Дала لعدتهن боху Дала. فطلقوهن لعدتهن. Иза хьайд долчу хенахь йита бохург дац шуна иза. Ӏиддат аьлча, кхо хьайдат хуьлу элира вай, цӀена дерг, достоверно дерг, чӀогӀа дерг. Цхьаболчара тӀухӀр ю аьлла, вукхара дуй хьуна хьайд ду аьлла. Амма кхо кхуза аятехь лууш дерг, шархь де хӀокху хьадисо, хӀара аят царна цхьаьна далуш долу дера, ши маьӀна долу шуна цигахь. Иштта хила йиш йина разногласие хуьлучу хенахь. Цу меттиг дуьйна لعدتهن аьлча, и зуда юьтучу хенахь цӀена йолуш юьтийла и бохург ду-кх иза. Кхетий вай хӀинца оцу аятан маьӀна иштта хӀокху контекстца иштта хуьлуш ду шуна. Амма ша Ӏиддат аьлча вай элира, кхо хьайдат ду шуна иза аьлла. Ӏиддатехь хуьлучу хенахь кхо хьайдат ду шуна аьлла. Ӏиддат бохург ду, и зуда йитинчул тӀаьхьа мел Ӏайеза и олу-кх, кхоъ хьайдат, цхьа беттан Ӏадат, шиъ, кхозлагӀниг чекхдаьллачул тӀаьхьа паргӀат ю иза уже. Нехан зуда ю иза уже. Амма и чекхдалале дуьйна юхаялайой оцу цӀийндас иза, цуьнан зуда ю-кх иза. Цуьнга ца гӀоттаяла йиш йолуш ву-кх иза. Цуьнан дега-ненга ца гӀоттий юха яла йиш йолуш ву-кх иза, и Ӏиддатехь йолчу хенахь, кхозлагӀниг чекхдалале. Хьалхара йитинчу хенахь шарӀан йитар ду шуна, хьарам йитар дац шуна боху. ШозлагӀа йитинчу хенахь ду шуна иштта. Дика ду хӀинца. ХӀара хьадис далийнарг мила ву аьлча, Бухари, Муслим ву шуна, цӀена хьадис ду шуна. Аят тӀалакъ чохь дара шуна иза. ТӀаккха кхозлагӀа дерг боху кхуза матнангахьа: يجب على المؤلي بعد التربص ومن يعلم بفجور زوجته. Ваджиб хӀун ду аьлчахьа, аьлла кхуза кхозлагӀниг далийна. Далил иза ду хьуна, Ӏабдулла бин Ӏумаран кӀант ву кхуза далийнарг, ваджиб хӀун ду аьлча элира вай. И хан яьллачул тӀаьхьа, ваджиб дерг хӀун ду аьлча, и хан яьллачул тӀаьхьа тараббус, собар дина, ومن يعلم بفجور زوجته, нагахь санна боьхалла хууш делахьа, ваджиб дерг хӀун ду, и зудчун хьокъехь лаьцна и дуьйцур ду цо хӀинца. Ӏабдулла бин Ӏумара боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла. قال صلى الله عليه وسلم, صلى الله عليه وسلم аьлла: ثلاثة, кхоъ ву боху пайхамара, قد حرم الله عليه الجنة, Дала хьарам йина-кх оцу кхаанна ялсамани. مدمن الخمر, къаьркъа муьйлуш болчу нахана Дала хьарам йина-кх ялсамани. ХӀунда хьекъал дӀаоьцу церан къаьркъа, наркотико, таблеткаша. ТӀаккха иштта заблудши нах буй, телбелла болу нах, секташ ю-кх заблудши дуй хьуна, хӀинца цхьа гӀиркхой дуй хьуна, шен хьекъал хьаладоккху цара, Ӏаьрбийн мотт хьалабоккху цара, шарӀан мотт Ӏадда а буьтий. ТӀаккха уьш а дуй хьуна, Дала царна ялсамани хьарам йина ю, цхьа иштта цхьа искренни бу аьлла цхьаберш бац ялсамани чу ца гӀахь. مدمن الخمر элира пайхамара, والعاق. Ӏакъ Ӏеса ву иза, дуьхьал ваьлларг, Ӏеса волуш ден-нанний. والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Дайюс а ялсамани пайхамара, صلى الله عليه وسلم, чу гӀур вац аьлла. Ялсамани чу гӀур вац аьлла дайюс. Дайюс мила ву аьлча, الذي يقر في أهله, шен доьзал хьокъехь лаьцна къана къурд аьлла Ӏад Ӏаш верг ву боху, хӀумма ца олуш, хӀумма ца деш, къа а ца хьоьгуш, шен доьзало, шен йоӀо, шен йишо, шен нанас, шен зудчо, тӀаккха хьарам дерг дешшехь, билггал доккха хьарам дерг дешшехь, дайюс олу цунах боху пайхамара, صلى الله عليه وسلم. الذي يقر في أهله الخبث, боьхалла, يقر, мукӀарло деш верг, хӀаъ аьлла Ӏад Ӏаш верг ву шуна иза. Амма къахьоьгуш верг вац шуна иза. ТӀаккха иза ву-кх иза боху, муъил элира кхо. مؤل بعد التربص, ай цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, ومن يعلم بفجور زوجته, хаьа цунна зудчуьнгахь и долуш дуй. Амма и Ӏад Ӏийнарг къа а ца хьоьгуш, и цунна ялсамани хир яц боху. Ай, даим бохург дац иза, дуккха хан йоккхур ю цу жужахь чохь. Амма сразу вуьйцуш ялсамани чу гӀур вац. قال ابن قدامة, цо боху, ваджиб дерг хӀун ду боху: وهو طلاق المؤلي بعد التربص إذا أبى الفيئة. ТӀаккха тӀалакъ ю иза боху. وهو طلاق, ваджиб дерг хӀун ду? طلاق المؤلي. ТӀаккха тӀалакъ эр ваджиб дерг ду-кх иза боху, оцу сагана, цӀийнан дена муьтӀахь яцахь, и зуда дуьхьал яьллалахь, بعد التربص, цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, إذا أبى الفيئة, нагахь санна, файъат, и цхьа промежуток ю-кх иза, дац. Иза реза яцахь, и зуда ладоха, и зуда нагахь санна дуьхьал ялахьа, вайна дика хан яьлла шуна, бехк ца биллахьа, дукха вахвелла со. ХӀара чекхъяьлла хӀинца дагахь яц, тӀаккха вай кху тӀехь тоуьйтур ду хӀара, иншааллахӀ, тӀейогӀуш йолчу урокехь дуьйцур ду вай иза. Ибн Къудамас аьлла, ваджиб وهو طلاق المؤلي بعد التربص إذا أبى الفيئة бохуш хӀара дӀадуьйцур ду вай, иншааллахӀ. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.